қойбай. Аға, амалесіз бе? Ой, мына қойбай. Өміріңіз болсын, құттықтаймын. Ассалам алейкум. Туған күніңіз бен бақ, туған күніңіз бақты болсын. Жаңа есіңіз болсын. Құттықтар, қайда тұрмыстарың қалай? Елдің үстіне тоқпай ел қалай? Мына сендерге сәлем берейік деп келдік. Ата бабамыздың өскен жері, жүрген жері. Кеттісің, өлдісің, болды ғой өзіңмен бірге. Коммунизм кеттісің. Енді 80 жыл жассаңыз осы халқыңыздың арасында, әлі тағы 80 жыл жассаңыз, сізге мінерге бір ақбоз атын әкеп, ер тоқым қамшысы мен дайындап, сыйға дайындап тұр. Ал енді бұл атты мен сендерге тарттым. Өздерің енді өздерің мінген, жарай ма? Ал жүрейік өзің. Байгенің аты. Ал енді ондай болғанда мына менімен келген ақсақал қисарып соған мінгізейік осы. Атаға!